Hello Mising régam, appíngém kumríksudung. বহুত দিনৰ মূৰত video bidungku, odokké hibodol sokké silo ngo video sém arombo dung. Jihetu ngolu dimo gíyé, Sibsagar dimo, ngok husband dok block office dé dimo té. Émpila ager légang gídung, émpila hibodol so gíanggelam Bhogoban mé prarthona lubonan jate jen ngolu gerpénam, mane gerkol gínam ager dé kabop lagidak. Ngolu supak dugrop dak bo sé dimo dok bagané, odokké ngolu yépinsukel gídak, dhuli dak aipé, karon thanda din gíadung bong sigir diné, odokké ngolu dukdak bonang onye ganya yépinsukela, sé kangkito. Jeng kokki, ga kokki kangkan kangkan tulé, sokiyé, korahiyé, appíngém mola létung kangkano lagi ngo rébom gupam na métakai dam dé besi baddak émpila ngo réla tamang poisa pati hin kamangai ngo laksé. Finally, dimo sopé gípítak bong odokké document xerox ladung, heri dimo sé odokké office olom sin lenkan biyé nul kala duto. Xerox par gelam supak ngolu gíadak bong office sopé, office sok clip ajjoko video ngém molato, arasém ajjoko lenkan bipam na todung, odokké sé ngok husband dé gíadubong. Supak ngolu ager sager gerngam lungam gelam dugrop dakkubong, odokké sé kangkito marol ghor so pítakkubong, ngolu gapam na métakai émpi gelam galu tamang aipé gari dungai tani birra dungai, sage celebrity gídung apé. Celebrity mane so aipé celebrity lok photom kabek dak sé mane marol ghor so dunggel photo marisu namam, odokké bidek lok tani sin so dunggel marisu dak émpil métak bona, sodo tani gídupam na, odokké sok bikhoye sin ngo gídík kinmang, kintu photo kala ludu bona. Supak ngolu Sibsagar pítakkubong, odokké kono bala dora tura sudung, ngolu rokom dok apin dokel gínamong supak porota dudung, kangkito guguni sé dokan dak kabuli but kokki guguni sém bonai tak, aipé dokan dak, odokké dopopé nul ngok donam sém kala dolu mun mapé dé. Odokké sém kangkito, sekon kangkito, Oloka baideu bí sédé, bí box paleng réyam na ngolum tokal dung, bojar ipong kayam na. Bhagor daggom dimo tokké guge kulam mobodu bona, karon bíkké ngokké kas partner bona. Ajon dém nu okolo lupak sulai nei, odokké sé kangkito. Ainé ainé box paleng, dining table, mane dek kodung kangkané, mane okkom nai luyébon aru. Ngolukké min tani ké relai lang émna mosukang, odokké baideu bí eriyar pata émna rekol gídung. Sin pé rekap kolo, odokké box paleng bí re kala duto lenkan biyé kapinek retoji. Odokké sémpiné dining set ko husband saipé kaluk sudak émna lula dungai, odokké ngolu tu bharal dungna tani ai okoloi loyen. Sémpin glass bostung kuru dém tu bharal ngolu ako belek jegalo gíkumolo tu joi josa pai, ébul bet pagi émpila ngo remo mabo na, odokké bulu dung sindayo nom ngo rebiye, box paleng ngo rebiye, dining table ém sin rebiye, appíngém rebiye sindayo, odokké ngolu ukum ko mola mopolai, odokké rebo na, émna ludak bona, karon ngolu supak bharal dudak, attarém regumang, ngolu jote tote gíngol dupanam pé idak, kangkito sé kangkan kangkan box paleng ngo aipé kalík sukang. Ode koyok dekhai ponam dukan dé kalíksunam katomam na baideu bí belek dukan kol gídung sé kangkito dressing aina ngé, sé dressing aina sé 26,000 ané dena émdak. Tallai mane ngo mitup guri kabong. Ngolukké min tani kídé regelam kasulai langi émna mosulung odokké sé kangkito moja moja na sofa set kangkito. Aipé dam dak sé ul 50,000, 70,000 lopé gípídak, odokké ngo tallai mane mitup guri kabong, ngolukké min tani ké relamang, odobé motor sutobo ngo sémpinek relama dé, mane surrender korilu aru. Odokké baideu lulung, next year do bí rem na, odokké supak box paleng kalung sédém kangkito. Sé box paleng émna baideu bí layebo na. Édík langkan na nul comment bila jonai bilang dé. Ngo hin kalík sukang, odokké baideu sin kalík sukang, odokké ludak bona, appíngké kalík sunam dém rebong émna. Odokké finally sém retak bona, odokké supak sém bomye kubong ngolu. Baideu bí kangkito, nampa dé kosubai suda tok mo mapola. Kai bilang baideu bí mapolung, odokké ngo husband dé lulung ai, sé kapoy adagai, sé kangkano dang émna, kintu sé dam dé besi baddak rerobai lamang. Émpila élém na lato bona, ngoluk husband dé lulung, next year ngo sém ladan nyikum na, odokké lai song lama song bípa kinda kubo dé, regama manggapla duto labi ane labi mane. Baideu lanam dé. Odokké sém bulum bom kubom na gari do rabi bom na dung talo ho dutu karon. Odokké ngo ajjoko sém dekhai bidung. Furniture dukan. Moja mojan bed dung. Sédém 56. Sé bona guys. Rap salik dubo. Final look এইটো। চিজিল হোৱা নাই, just মানে লগাই অলপ পতুং kangkito. 40,000 né bisona. Baideuké box paleng rénam party dodung ngolu. Oying আহিব বা oying video. বাজুটো অকণমান দেখাই দিয়া। টেষ্টি। মজা লাগিছে নে? Pojé émna, heri kumura ngém kadung. Odokké tíngkela supak ngolu jiraila dungkubong, odokké video sém sokolok lo dubong, jodi kapop katémílo like bilang, comment bilang, share bilang. Bye bye.